háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. E ARSAr fuain, tuáñrare hoóidde bála ói zagói, munafekor dol. E doiyosor dol ókkol, e tablet biyaror dol ókkol, e sudanir fuain, Mog bagir dalal ókkol bála ói zagói. E sudanir fuain, fulicót dibi de né, zeçé dibi de, openli cína kúli hoóidde sudanir fuain. Dok kela dódde laitiya, há? Guli mariba hará hoódde. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 18 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú zoruriya Rohingyattu fúna foré de héndilla hóbor loi házir. Hás gorí aijjar hóbor gua fura Rohingya zatittu fúna foribó, ar héndilla añárar Rohingyar activist leader ókkol asé de, iínottú yó fúna foribó. Bicí zoruriya hóbor, héen gorí bicí zoruriya hóbor. Zendilla añára Rohingya razuan fissá zaiyóre añára agor mikká zai sailé lot faidé, 13 tarík Me 1942-or mazé ze gótonagan añárar Arkanor zobinor mazé óil, yiánor mutaalek Mog bagir torfóttun 13 tarík Me 1942-or razuan mozin tará kessú hotáre duniyar muúntu tuli ainné, zennán onoráre aññí dhákottún ekkán statement deháir. Yiánor mazé tará hoitó saádde zennín Bangli musulmán hoiyóre, muslim hoiyóre hodún zat accíl Arkanor mazé, etará de asé añárar Buddhist Mog asé de iínoré bicí zulúm goijjíl 13 tarík Me 1942-or mazé. Tará aró hoitó saádde 30 házaror uore lóti héndilla añárar manúic ókkol tará haçi félail, mari félail. Aró héndilla házar házar maiyafuain ókkolore rape goijjíl, aró bicí gór ókkol fura de félail, dhoilla bodhoilla zulúm ókkol añárar uore tará goijjíl, iínor bisar sai añára hénkoi tará Mog bagir torfóttun statement lekíyore hoór. Yián ekkán añára Rohingya zatilla ekkán dhoóñr sebok. Sebok hoité zennúa 1942-or mazé Rohingya haçahaçi óil, héndilla bicí zagar mazé Butidhong óite ar héndilla Ratidhong óite, héndilla Cokthor mazé óite, Aikkafor mazé óite, Angumar mazé óite, fottí ekkán thónor razuan ókkol añára sai saiyóre ailé, zennúa tará Mogoré haitté, Mogoré zulúm goijjé hoór, híba añára Rohingya zatiré zulúm goijjíl uggúa añárálla, híba uggúa hala din, andáza din. Mog bagi ókkole, Mog zati ókkole ki hoitó saádde, ehón íba tarár andáza din accíl, héen hoitó saádde. Añárattún din híbaré, zennúa 13 tarík Me 1942 din híbaré, añára ze honó decót, ze honó zagat tákileyó, añárar hala din hísafe añárattún falon gorón sa, yadgiri rakón sa. Din híbar mazé zennúa Angumar dhála buli hoór, ibá óilte, héndilla Ratidhongot óite, ar héndilla Butidhongor dhálat óite, fottí ekkán thónor mazé añára Rohingya zatiré bicí zulúm goijjíl de endilla uggúa din híba. Bicí zulúm hoité Angumar dhálar mazé héndilla 10 házar hañsahañsi manúicoré kotól goijjé tará Mog ókkolé. Dhálar bútore manúic gola de diní kultú lamba doñl góliyóre héndilla Mogor hoicca hoicca fuain ókkolé añárar manúic ókkol haçi félail. Aijjó Butidhongor dhálar mukór mazé héndilla añárar Rohingyar háñddi ókkol siñra garí loi kuríle aijjó lot fa za. Endilla uggúa zulúmor dinoré añára Rohingyar razuanottún añára háñza félair. Zennín añárar activist leader ókkol asé, tuáñra añáráre ki yad gorí diyó? Há, Muhammad Nure añárar activist zeno leader, añí leader hísabe mani Muhammad Nur hoó de uggúare. Híyo uggúa de asé kessú din age héndilla híyanor babote kessú hotá hoil. Aró héndilla oinno oinno murubbi ókkole yó hoiyé de asé, mogor añárattún din híbaré fottí ekkán bosór, fottí bosór din híbar yadgiri añáráttu gorón sa. Zennín añárar Héndilla furbo furuc hé hoilé añárar gujja dada dadi ókkol, tará añáráre dóngco gorí félaibolla uggúa rasta niyalail. Alhamdulillah, Allah razi accíl, añára dóngco nóoi. E 1942 e Mer 13 tarikor din zennín añáráre zulúm goijjíl, añárár koum hóde íba Ruáingga zati Islam dórmo goróiya híbare duniyattú nosso nabud gorí félaibolla íba tará uggúa plan goijjíl de. Kintu tará sófol híba nóo. Aziya añáráttu thaim híba, añárár zulúmor híbar, añáráttu gar kac de ói zagóiya. Añárár zulúmor din híinor bodola loibálla thaim yá foóñiccé goi. Aziya bisar híba duniyar muúntun añáráttu tulí diya foittó de, bisar añáráttu tuwa foittó de héçe tuadde Moge. Tará din híbar bisar sai, hénkoi duniyar muúntun abas tulér. Aiyó, añárár fura Ruáingga zatir activist ókkol, youth bái ókkol, zende ze zetokkálo asó, añára yó duniyar muúntu din ibáre kúlasa dahái di, añáráre hondilla gorí gorí zulúm gorí gorí aiccé de yián. Aziya sém zebábe tará duniyar muúntun aníyoré buzár, ek dhoilla bábe zulúm híin añáráre goijjíl de. Ze zulúm taráre goijjé hoiyóre duniyar muúntu aní diyé, hé zulúm añáráre goijjíl de. Bólke híattún aró bec gorí goijjíl de. Elómdar báiyain ókkol, duniyar muúntun cúp gorí táile, háilla bínna kiyamotor moidanot tuáñra hári nofaribá. Añárár bafdada, dada dadi, nana nani ókkol beci manúic fúrai félaiyé, beci manúic fúrai félaiyé. Aij foijjonto héndilla copru coktor uzu, héndilla rati dhoóñr uzu añárar Ruáingga musolman ókkol hom, Mog zati beci, hé thaimor mazé fúrai félail de. Mongdu Butidongor mazé musolman beci, kiyá? Ikká hé thaimor mazé bec zulúm gorí nofaijjíl. Etálla aijjó zaga iínor mazé musolmanor giya beci de. Tóile añáráttu, añárár murubbi ókkolóttu din híbar hotáre añárár anewala nosól ókkolóre oddón beci monot gorí diya foribó. Yár age age yó zulúm goijjíl de asé. 1632-or mazé zulúm goijjíl de asé, 1882-or mazé goijjíl de asé, 1942-or mazé abar, ammotto 1964-or mazé abar, ammotto 1978-or mazé abar, ammotto 1991-or mazé abar, ammotto 2012-ot, ammotto 2016-17-ot, ammotto 2024-ot. Ek dhoilla zulúm añáráre híyalotí ói ói aiccé. Baade yó kiyólla añára seton ói nofarí. Baade yó kiyólla añára híinor bodola lobolla tíai nofarí. Aró Mog bagi ókkole héçe statement-or mazé hoór, taráttu hodo híyala uggúa, endilla uggúa bagi dhái accíl, bagi dhái híbaye goijjíl, héen hoitó sar. Tóile aiyó, añárar razuwanor mazé sóiyi bábe añárar razuwan só. Añáráttu 1978-or age honó uggúa dhái átiyar dujjíl de asé né? Na, nuaccíl. Doñloi kélail de nuaccíl. Añárar zatir bútore héndilla salak manúic nuaccíl. Tará añáráre salak tháar de. Moge añárar Ruáingga salak accíl héen tháar de. Mani añára 1942-or mazé zennúa Mogoré zulúm goijjí, genocide goijjí, maijjí héen hoiyóre uggúa tará duniyar muúntu abas tulér. Ibár mazé tará hoitó saádde, taráttu uggúa hátiyar dujjíl de tonzim ó accíl héen hoitó saádde. Híyan berkúl gollot hotá só. Héttor mazé na añáráttun uggúa holom dóriya nuaccíl gom, gom holom dóriya de ehóno hom. Tóile hé thaimor mazé no añáráttu doñr dóriya, hátiyar dóriya nuaccíl. Iín berkúl banoti hotá, ze fóssan onoráre aziya social media mazé duñrodde beggúne dehór, añí nize yó deháiyi. E statement yiánoré zodi aññí di ibánguni fek hoiyóre duniyar muúntun lamattú lekíre buzái do. Zebábe tará duniyar muúntu añára Mogoré zulúm goijjé hoi buzáiye, hé zulúm añáráre goijjíl de. Hénkoi tuáñra duniyar muúntu aní do. Mor Ruáingga zati ókkol, aññí ehón onoráre ze dinnúnor nam hoiyí, iín fottí eggúa añárálla hala din hísabe añáráttu fottí eggúa dinoré manon sá. Añára Ruáingga zati bicí diriyor zulúm hái aiyédde. Kiyólla zulúm háidde? Kiyólla añára zulúm háidde? Hotá yiánor uore aiyí. Onoráre aññí bídiyoir muúntun baçí gorí ekkán hotá fúnaiyí, ekkán bídiyo uggúa bái, Ruáingga manúic. Bangladecór keémottú hotá hoódde eriya. Hotá híanor uore aiyé ala, añára zulúm kiyólla háir aziya, añára Ruáingga zatire kiyólla Moge Bormaye zulúm gorí faijjíl ba farer. Onorá fúniso. Onoráre e baçí 1 minit ekkán bídiyo aññí onorá dahé baade aññí kessú hotá hoór, íte ki hoóde saádde fúno. Ei Atiyar fuain, tuáñra raite 3ta baze, 2ta baze, zibonot kol di dok dor, bilai giya, unduror dóke bilai dora niki? Há? Unduror dóke bilai dora. Tuáñra kila ar ate ale namari ate. Ei Nobi Sinnar fuaindore hoóidde. Buijjós né? Giya oitar na ki nam hoóde? Mastor Jubairor sóbi diyére, WhatsApp ot dok di gela iyót. Tui ze biyo, buijjós né? Kessú no lagibo iyana. Onor lagis, mind it bála ói zagói. Ei Ansar fuain, tuáñra hoóidde bála ói zagói, munafekor dol. Ei doiyosor dol ókkol. Ei tablet biyar dol ókkol. Ei sudanir uore Mog bagi dalal ókkol bála ói zagói. Ei sudanir fuain, fulicót dibi de né, zeçé dibi de, dok félli cína fúli hoóidde sudanir fuain. Dok kela dódde laitiya, há? Guli maribi hara hoódde, zora dibi hara hoódde sudanir fuain. Hók hotá hoóidde tolla né, haça gammar nun foijjé de sudanir fuain. Furodde né, há? Dok kela dódde. Ji báiyain, fúni faijjó, ibá uggúa Ruáinggar fua óibo de, Ruáinggar fua noóile héinla gorí hotá nohoibó. Atiyar fuain hoói galali gorér, añárar Arkán Ruáingga Salvation Armyr fuaindóre héndilla, ARA r fuaindóre galali gorér, Nobi Sinnar fuain héen hoiyóre gorók, galali goródde ikká nozai, ar galoré héddur borbad dito mon nohór hísafe nohór. Tóile tuáñra ki buzór? Añárar Ruáingga zati ibá duk kiyólla fadde yián onorár muúntun kúlasa gorí dibolla aiccí diya. Itará de asé uggúa tonzime areggúa tonzimoré deí no fare. Foóila paáñçor mazé añárar Ruáinggar adot óilde uggúa tonzime areggúa tonzimoré deí no fare de hétolla aziya añárattún rastat lama foijjé dé. Uggúa dhoóñr maincóre dhoóñr maincór kodor nogoré añár Ruáingga zatiye. Hétolla aziya añárattún endilla rastat lama foijjé dé. Uggúa dhoóñr maincé cóñçore kodor nogoré, uggúa dhoóñr maincé nizoré oddúr mone goré, areggúa zator gulami goróiya mone buzi féle nizoré. Elóm foijjé, elóm híba loiyóre nizor koumoré thane tulé de yián no bafe. Aññí elóm foijjé de híba loi añár koumoré besiyúm de, onno koumor gulami goillé añáre dhoóñr buli hoibó de. Eén buzé, yiánolla buli aziya añára eddúr fissá fori gelam buli. Noóile añára Ruáingga zatire 1942 lóti endilla zulúm gorér, directly koumi gorír zulúm goijjé dé. Toóu kiyólla añára etodin fán úñc ói no fari, endilla kessú maincór zoriya. Endilla kessú maincór zoriya aziya añára dor ói no fari, úñciyar ói no fari. Tui uggúa beça uggúa kuñtta kuñúr. Toré kiyólla guli loi dóñk diya foré? Toré uggúa gom maincé thulki maille mori zabi goi de manúic beça. Toré ebbar guli dóñk di mara foribó niki? Toddúr kuñtta kuñúrre bokibó yó hone? Social media mazé aiyóre beça ar ham nái, hotá nái, zendilla mon galottú niyeler héndilla hoódde né. Toré hone bokibó de? Toré ARA r fuainde kiyólla maribó de? Tui kuñtta kuñúr uggúa beça, kuñtta kuñúre gáu gáu goré buli toré maribó niki? Toré ARSA r fuainde hone maribó de? Tui kuñtta kuñúr uggúa, tui gáu gáu goré buli toré maribó niki? Toré mari hone beça atol báigga loi ki fela dibo? Biyadob foriyar. Tui har nam dóri haré gal deós? Tui har nam dóri har hotá hoós, yián tui buzós né? Ó biyakkolor fua biyakkol. Galali gorídde no, toré cíkka didde. Úñciyar. Endilla uggúa tonzimor baza diyéri areggúa maincé hotá nohoibá. Ze tonzim íba ze tokkala ham goríbo gorók, tui ki sinós? Tui ARSA r babote ki buzós? Tui ARA r babote ki buzós? Biyadofor fua biyadof. Tui direct ataiya hoiyóre galali goródde, ar alekin ARSA hoi galali goródde. Hítarar keñcór fuañre bine uçá biyadof. Tui hoçiyar hotá hoçé hoós? Galali nogoríbolla murubbi ókkole maná goijjé, hétolla cuñçiré bon goillám. Next abar tui héndilla honó tonzimor, ARA ók, RSO ók, ARSA ók, Islami Mahaz ók, ze honó uggúa tonzim ók, tui ze partir óibi ók, endilla areggúa partiré endilla gorí norom sáte, hínsar sáte hotá nohoibí, yiánolla yián toré warning dilam. Tóile báiyain, añárar koum yiánolla bóli duk faidde. Añára ekkaná gorí bolailé mottón zendilla uggúa tonzimot góilli, hátiyar uggúa átor mazé faiyí, añára ar sóke manúic kessú nodekí. Badelóti añár gá aññí boro, aññí barik, aññí maijjum, e tomacár mazé añára fori zaigói. Añára to hátiyar nolagibó héen hoódde. Ó, tuáñrattú kiyólla hátiyar lagibó beçáin? Tuáñra hátiyar bano de, tuáñra hátiyar ki goittá? Kintu koume pablike tuáñrare baste nodibó. Tuáñra zene zulum hár ókkol asó, cúde uggúa tonzimor nam dóri hoói nofarir. Ze ze e Ruáingga zatire zulum goijjó ba gorór, honó ekzonó basi nofaribá. Honó ekzonó basi nofaribá. Ó Ruáingga biyakkóilla, biyakkól ókkol Ruáingga zatittú biyakkól óiyo de híinoré hoóidde. Tuáñra Mogor híkka saá cíko, bedinor híkka saá cíko, Mogor ga nosuiyó, ó biyadobor fuain ól. Tuáñra aicó kiyólla tarár fisale fori táikko. Bafmaye duk gorí elóm foraiyé, elóm óile onno zatir gulami gorér, noóile Kiristanor gulami gorér, noóile Mogor gulami gorér, noóile Bormar gulami gorér. Elóm kiyólla foró de híin, elómor mani zano né? Tuáñr matár mazé ahol diyé dé, tuáñr bafmaye tuáñre elóm foraiyé dé, elóm híba hon zagar mazé estemal gorá foribó yían tuáñra buzó né? Ar gorá foribó de héçe goró né? Moloi alem ókkol, dini elóm cíko, dini mani ki yían buzó né? Jihad kene gorór? Añár koumoré 1632 ottú cúru gorí, yar 500 bosór agottú loti, 400 bosór agottú loti, añáráre endilla aám babe zulum gorí gorí aiyér dé, hoó. Tuáñrar gar loi kiyólla boddac aiyér, inor bodola loibolla córiyote no hoó néki? Córiyot tuáñra ki buzó de, fiça háiyore bisar Allaré de diyan buzó de, Allaye tuáñre maro héen no hoó néki? Allar nobiye jihad no goré? Allar nobiye maitto no za? Allar nobiye bodola no lo? Ki? Tuáñra ki buzó de? Fottí uggúa paáthor elómdar, enjiniyari ók, dhaktori ók, siyasi ók, duniyabi ók, akéroti elóm ók, ze honó elóm, tuáñra basi no faribá. Tuáñrattú ze demak asé, demak kiyán sóiyi zagar mazé estemal no goró de óile basi no faribá. Só, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Arkanor zobinor mazé alhamdulillah asé, hodún asé, yián honó onoráre hoó no forer. Bout báiyaindor bout dhoilla report, kissú báiyainde hoó de 40,000 plus óibo, ar ki hoó de 24,000 plus. Ók, ze hodún óibo ók, mone hoilé tará zetó zon tákibo tóibo. Eçé añára tazarot gorí saiyí de, alhamdulillah, muhaddes keramottu cúru gorí gorí dhoóñr dhoóñr ulama keram ókkol, moloi ókkol asé. Hoçé? ARSA r mazé. Ar mackor, mackorottú cúru gorí enjiniyar óite political science foijjé de hílla manúic óite fottí ekkán paáthor elómdar asé. Tará no buzé de néki Arkanor mazé din rat faáror bútore mehénot gorédde. Zennú añárar híro Abu Ammar Jununi, ibá onorá zano, Kuran ó foijjé, Kuranor ó háfez, ar moloi yó fárek óiya moloi. Ar héndilla English ó becarom foijjé de hílla uggúa manúic. Kiyá híba córe no buzé de néki Arkanor zobinor mazé faáror bútore góille goi de? Ó biyadob ól, munafek ól, tuáñra ataiya hoói galali goródde, ataiya théngor nokór sáma fúainno óibe né tuáñra? Tuáñra oinno oinno dol goródde, híin goródde hoóidde. Tuáñra ze dol óibe ó, ARSA tonzimore attack gorí galali goródde, tuáñra tarár uggúa sádaron membar fous, level 16 tákkar fous ólor fuain loi tuáñra loiyóre, tarár théngor sam loi, tuáñrar matár sam loiyóre aró tarár théngor sam behétor no óibo. Kiyá? Tará jihador rastar uore asé de hétolla. Hétara Arkanor zobinor mazé asé de hétolla. Tuáñra iín ki hoó de? Tuáñra iín ki hoó de? Ó bazi ókkol, gom ói zogói. Añárar koume ki goillé añára right faiyum de? Añára yiánor uore aiyá na? Oinno zat ókkolottu cíki. Oinno zat ókkole, oinno koum ókkole ki gorí nizor azazire tuaiyé de, ki gorí nizor azazire loiyé de, yiánor añára tuai. Añára mote ezzonor fisali ezzon furi táki, e, aññí bahádur, añáre maro gé na, aññí no dhorai, guli dók dók de. Biyadob ól, tuáñra, Allah tuáñrare hálak goríbo. Zetará koumolla sóiyi ham gorór, Allah tuáñrare rahám goríbo. Allaye utaráre hálak goríbou, zetará koumoré duka dór aijjó. Bangladecór muhájer kemor mazé Ruáingga ókkolore zulúm gorór, tuáñra basi nofaribá Allar hañsóttun. Koume yó tuáñrare basi nodibóu. Bec din nái, tuáñra koumoré dóñk didi zenín gorór, dóñk híba bec din notáibou. Dóñk híba bec din solai nofaribá. Tuáñra fottí ekzonottú añáráre isáb di za foribóu, incáalla. Tuáñra mari eri ar dolor bazá dór, ute mari utar bazá dór, híte mari itar bazá dór. Aró boóut tuáñrattú kúni goríbar asé. Tuáñrar kúni gorá yó bon gorá óibo, incáalla. Añára nosái, kúnu horábi nosái. Añára sai azadi, cánti zindigi. Bangladecór kemot zetékkal así, etékkal kemot cánti. Añára decót zaiyum de hondilla gorí, yián añára báfa sinta gorí, fottí ekzone. Kiyá añára ekzonor fisale ekzon fori táki? Añára hín ekzonor fisale ekzon fori táki ki goijjúm de? Koumoré zulúm goijjúm de, koumoré azadi goijjúm de? Báfi soóne, insán, manúic, fottí ekzonottú húc ówa foribóu. Insán zatire Allaye banaiyé de, fottí ekzonolla báfibolla, cúde tuáñr feçolla tuñí báfibolla noó. Allaye fottí ekzonor demak uán node. Elóm hásil goríbou, dinolla báfi faribóu, koumolla báfi faribóu, fottí ekzonore node. Tuáñra elómdar óiye bóli tuáñra koumoré dóngco goríbolla sór, tuáñra hátiyar dóri faijjó bóli tuáñra zará tará mari félaibolla sór, nofaribá. Acá gorídde onora eddúr ma buzí faijjó, hotá hoilé bicí lambá ówa foribóu, aijjar bidiyó aññí eddúr túrai diyum. Ar muúmikká thaimor mazé añára Ruáingga zatittún e hotá iínoré monot raká foribóu. Ze thaimor lóti añáráre Ruáingga zatire hás gorí Bormáye ódde Moge zeéntte lóti añáráre zulúm gorí gorí aiyér, 1632 ttu cúru gorí gorí aziya 2026 ot zetóu foijjonto añáráre jenosaid goijjé, din híbar mazé añárar kessú báiyain dol ói duniyar hañsé abas tula foribóu, din híbar mazé yó añáráre zulúm goijjé, din híbar mazé yó añáráre zulúm goijjé, endilla hoi hoi tuli dóra foribóu. Héen óile añárar murubbi ókkolor ful hók, añárar murubbi ókkolor fottí ekkán dinoré razuwani hísabe añárar Ruáingga youth generation ókkol asé dinoré buzái diya foribóu. Acá gorí onora eddúr ma buzí faijjó. Ar óilde zeénnin attack gorá gorí asé, e dolore o dole, e dole e dolore marór, e dole e dolore marór, ute utaré dei no marór, ite itaré dei no marór. Iín ó tuáñra bútottún félai do. Añára sóiyi rastar mazé ai, sóiyi bábe koumolla ham gorí. Allaye añáre óite onora fottí ekzonoré sóiyi gorí, halal forok gorí koumolla ham goríbolla toufik nosib gorouk. Amin. Aijjar bidiyó aññí eddúr túrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó re hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.